Strike guys. Strike. Oh, strike. Iya. Berenang lah, Pani. Iya sih. Ini udah. Kan abang udah dengar sendiri semalam, kan bisa abang jelasin ke Pucang. Nah, oke. Ya. Makasih bang. Kok hari-hari Sabtu dimasukin surat darah? Gak bulan aja cairan. Yang di Sunrun apa di apa? Hendrik. Kena enggak, bentar enggak. Apa? Apa? Tukang tuh. Itu. Ya, ini benar-benar sedap nih. Udah lah, jangan nih. Taruh di ember aja deh itu. Di ember itu aja.
Mana bang ikannya bang? Wih. Hati-hati Pak Iwan. Iya, straight lagi. Sembilang lagi bos. Mantap. Yuk, hati-hati bang. Yuk. Mantul. Ya, memang kawan sendiri. Semangat lagi lah. Bang. Masih nonton. Oke. Putar aja bang, udang aja lempar ke tempat itu. Langsung gedebak. Monster guys. Jangan ngintip. Jangan ngintip. Nggak cair dulu. Monster guys. Ayo, MC-nya, ayo, tombelnya, ayo, angka 9-nya, ayo. Memang jam 10 ya. Ya. Lupa kita itu ya. Gila-gila. Ambil Tom. Masih ada tuh. Iya. Belum dibuka kok. Nanti kita potong-potong di sana. Pas tangan ya. Siap. Aduh. Jadi guys, kita pergi dengan epic, pulang dengan intrik. Jalan ini kan langsung ikut ya. Bukannya mau ini bukan saya. Oh ini tempat lagi ya. Gimana kamu muter? Iya, kan kita muter. Nanti coba putar ulang ya. Kemudian pakai sandal kemudian. Atau pakai kaos kaki kak? Gitu. Mau sandal aja nih. Ini aku yang gampang ngepotnya. Sepatunya pakai itu kita depan tuh. Biar kena pipi.